Ameriflight Cargo Aircraft es un avión de carga que es un tipo de aeronave que se utiliza para transportar mercancías en lugar de pasajeros. Existen diferentes modelos y tamaños de aviones de carga, según las necesidades y capacidades de cada operador. Es un avión autónomo que funciona con piloto remoto y que tiene una capacidad de carga de 3,8 toneladas. Este avión tiene una forma de diamante que le permite aprovechar mejor el espacio y el volumen del compartimento de carga, y ofrece una mayor eficiencia energética que los aviones convencionales.